Este va a ser el video de la parte número 2 o video número 2 de la Toyota Sienna del 2008 XLE. El problema que estaba marcando son el misfire en el cilindro 4, en el 6 y en el 2. Como les dije que en el primer video, ahí ya les expliqué un poco de todos los Mickey Mouse que les habían hecho. Y como también está marcando el cilindro número 2, les dije que tenía que destapar todo para ver por qué es el problema, cuál era el problema. Y si vemos todo esto, les dije que en el primer video les dije que estaban pegados nada más amarrados con tape. Que yo, si hubiera hecho este trabajo desde el inicio, los hubiera soldado y les hubiera puesto un cover de plástico, no hubiera hecho esto. Esta camioneta ya le querían cambiar el motor, porque decían que el motor era el que estaba fallando. Ya estaba parada por 3 meses. Pero si vemos ahí, ahora si vemos en esta parte de aquí, ahí en esa parte, a ver si alcanza a ver, hay un cable ahí, se ven los cables que están pelados. Todo eso, si suelta corriente o algo, y ahí en la parte de abajo trae el sensor de la temperatura. No alcanzo a ver bien, no alcanzo a ver qué sensor es, pero ahí en la parte de mero abajo hay otro montón de cables. Ahí hay otro montón de cables ahí también. Eso que se ve ahí, a ver si alcanzan a apreciarse, a ver. Eso es el amarillo o el azul. Por ahí, a ver si se alcanza a ver. Ahí está otro montón de cables también pegados con tape. No sé qué, no alcanzo a distinguir bien de qué es o para qué es. Entonces todo eso vamos a repararle, a arreglarle. Si yo sabía que por ahí estaba el problema, porque estaba marcando el cilindro 6 y el cilindro 4 y el cilindro 2, en la parte de atrás del cilindro 2. Pero en esta parte de aquí yo le quitaba con el escáner, le quitaba la señal y sí lo desconectaba. Pero ya con el escáner y nomás le empezaba a menear esta parte de aquí, todo esto de aquí, entonces la camioneta empezaba a temblar y tenía un poco de explosiones. Pero es por esto, porque como está haciendo falso contacto, entonces la camioneta empieza a cascabelear y empieza a echar explosiones o a quemar de más gasolina. Entonces esta camioneta ya viene de otro lugar, de 1 o 2 lugares, y ya les habían dicho que era el motor. Pero si vemos lo que es, todo ese mal trabajo que le han hecho, quién sabe dónde o cuándo, hace cuánto tiempo. Ahí está abajo, ahí todo está un montón de cables ahí. Ahí hay los cables, y hay otro aparte, no sé si es el sensor, no alcanzo a distinguir bien. Por ahí en la parte de abajo. Ahí está ese cable amarillo. Por ahí. Ahí. Esos cables también ahí les pusieron un tape. Ahí. Eso por lo menos se mira que está bien hecho, o más o menos bien hecho. Entonces ahorita voy a desconectar todo eso y los voy a empezar a soldar. Vamos a empezar a soldarlos. Aquí lo que me preocupa es esto de aquí, porque ahí se alcanza a ver como que nomás les pusieron un pedacito de tape, a ver si no tiene quemado otra cosa más. En la parte de atrás está otro montón de cables ahí. Ahí, si alcanzamos a ver en la parte de abajo. Bueno, pues ahí está el video. Este es el video número 2. Ya está el número 3. Hay que tener cuidado cuando destapemos aquí, ponerle servilletas o un trapo o una garra para que no se vaya nada para adentro, si no después vamos a tener que estar trabajando. Para cambiar las bujías a la Toyota Sienna hay que remover todo eso.
todo lo que es donde van los limpiadores, limpiaparabrisas. Entonces, este es el problema de todo este cochinero que hicieron. Por eso le querían cambiar el motor, yo creo. Pero ya mañana ya está ready, está lista. Vamos a soldarle para empezar a arreglar todo bien. Ahorita vamos a taparle ahí con algo, un cartoncito, algo, o una garra, un trapo. Vamos a empezar a trabajar de allá, de atrás hacia adelante. Ya estamos, mi gente. No se les olvide suscribirse, compartir y dejar su dedito arriba. Otro mal trabajo de otro lado. Hasta pronto y buenas noches.